Ur sell aqehwi, d acu tettwaliḍ? Sɣur Bill Martin Junior akked Eric Carle. Ur sell aqehwi, d acu tettwaliḍ? Ad twaliɣ afrux d azeggaɣ ay d-yettwali. Ay afrux azeggaɣ, d acu tettwaliḍ? Ad twaliɣ abṛik d awraɣ ay d-yettwali. Ay abṛik awraɣ, d acu tettwaliḍ? Ad twaliɣ tagmert d tazegzawt ay d-tettwali. A tagmert tazegzawt, d acu tettwaliḍ? Ad twaliɣ imqerqer d adal ay d-yettwali. Ay imqerqer adal, d acu tettwaliḍ? Ad twaliɣ amcic d amidadi ay d-yettwali. Ay amcic amidadi, d acu tettwaliḍ? Ad twaliɣ aqjun d amellal ay d-yettwali. Ay aqjun amellal, d acu tettwaliḍ? La ttwaliɣ izimer d aberkan ay d-yettwali. Ay izimer aberkan, d acu tettwaliḍ? Ad twaliɣ aslem d ačini ay d-yettwali. Ay aslem ačini, d acu tettwaliḍ? Ad twaliɣ taselmadt ay d-tettwali. A taselmadt, d acu tettwaliḍ? Ad twaliɣ igerdan d uḥṛicen ay d-ttwalin. Ay igerdan, d acu tettwalim? La nettwali ursel d aqehwi, afrux d azeggaɣ, abṛik d awraɣ, tigmert d tazegzawt, imqerqer d adal, amcic d amidadi, akked uqjun d amellal, izimer d aberkan, akked weslem d ačini. Hatan d acu i nettwali.